Aziz ve muhterem musulmanlar! Cuma künüñiz hayırlı mubarek olsun! Allahu Teala sizlerni bu mubarek künde kendi razılığına doğru yürsetsin, razılığını qazandıracaq ameller, güzel işler qısmet eylesin, inşallah. Bugün sizlernen namaz, kibir ve ucub degen kelimeler aqqında bir sohbet yürsetecekmiz, inşallah. Ondan soñ cuma namazını qılarmız. Daa 17 daqqa vaqtımız bar. Allahu Teala bizlerge bu dünyada, em de ahirette, o bir dünyada bahtlı olmamız içün bazı nasiatlar yapmaqta. Bazı emirler bere, bazı yasaqlar qoya. Elbette ki, Allahu Tealânıñ bütün bunlarğa aceti yoq. Bunlarğa bizlerin ihtiyacımız bar, acetimiz bar. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, insan zayıf yaratılğandır. Yani insannıñ tabiatı bazı yaramaylıqlarğa böyle tayıp kitmege elverişlidir. Meselâ, özüñiz bunı hayatta köredirsiz. Bir aqçını körse, emen böyle irip kite, güzel bir qadınçıq körse, onı, oña da irip kite. Ondan soñ bir Başqasınıñ qolunda yahşı bir mal, bir dülberlik körse, onı bir ya pahıllap başlay, ya da eñ azından, Eh, mende yoq, onda bar, mende de olsa yahşı olurdı degen tüşünceler yürekke, aqılğa kire. Böyle taymalar, deyik, tüşünceler daima insannıñ yüreginde, göñlünde ola turğan. Ondan qaçmaq mümkün degil. Onıñ içün Allahu Teala, biz insannı zayıf yarattıq, dey. Daa başqa misaller de bermege mülkün. Meselâ, Allahu Teala bazı şeylerni emir etti, biz ise, meselâ, sadaqa berilecekte, yaki zekât berilecekte. Ağalarım, oturıñız, soñ selâmlaşırsıñız. Bizler deymiz, biz bunı çalıştıq, qazandıq, alın terimiznen elde ettik, ne içün bereyik degen tüşünce kelmek mülkün. Soñ bazı zengin böyle bazirgân insanlarımız bar, predprinimatel, biznesmen, aqçıları çoq, baqasıñ zekât bermey. Qurbannı kesmey, acılıqqa barmay, ne yapa, ya da dinini yahşı bilmey, ya da başqa taraftan bilmege istemey, çünki vazifeler yüklenecegin oña bile, raat yaşayışını bozmağa istemey. Yoqsa bilmey degil 21-nci asırda ne bar onı ögrenmege, bir şey yoq. İnternetke kirdiñ, bir knopkağa bastıñ, bütün bilgiler ögüñde. O on beşinci, on altıncı asır degil, sen alacañ çantañı, ana-babadan elâllıq alacañ, bismillâ dep yolğa çıqacañ, bilmem bir afta, eki afta yol tepeceñ, barıp bir ocanıñ ögünde tiz çökeceñ, aftalarca, yıllarca oturacañ ilim ögrenmege. Şimdi bu daa qolay. Bütün bilgiler, kitaplar seniñ ögüñde, qaysı tilde isteseñ. Ocalar da bar, er yerde camiler tolu, imamlar bar, ocalar bar, ögrenmekte problema yoq. İnsan ne içün ögrenmey? Raatını bozmağa istemey. Baq, bu da bir zayıflıq. Nasıl bir zayıflıq? İnsan raatlığına tüşkün, yani seve o işni. Saba namazına turma istegende nefis bizge, ayda azçıq da yuqla, soñ turarsıñ, kibi böyle şeyler fısılday qulaqlarımızğa. Öyle ya, nef, bazı vaqıt oña aldanamız, yuqlap da qalamız, ya da, ya da soñ on-on beş daqqa qalğanda turup, alel-acele abdest alıp, tapır-tupur barıp namazımıznı qılamız. Meselâ, öyle vaziyetler de ola. İnsanlıq alı demek istegenim. Amma bütün bularnıñ ögüni almaq içün Allahu Teala, işte, kitap peyğamber yollay. Bu sebepten yollay. Çünki bizim zayıflığımıznı bile. Ve bizler bu Şeytannıñ bazı vaqıt bizim qulağımızğa fısıldamasına qarşı, nefsimizniñ bizni böyle başqa tarafqa alıp kitme isteyişine qarşı, itemesine qarşı Allahu Taalânıñ nasiatları bar. Biz Quran-ı Kerimni onıñ içün devamlı oquycaqmız. Açıp oquycaqmız ve Allahu Taalânıñ bizlerge bu yañlış yollarnı, yañlış duyğularnı, yañlış areketlerni nasıl etip izaatlay, bu nasiatlarnı devamlı tazelep turacaqmız aqlımızda. Qurannı bir kere bitirdik, bir daa baştan başladıq. Bir kere bitirdik, bir daa baştan başladıq. Quran devamlı oqunacaq. Ve tercümesinen beraber. Arapça oquymız bir saife, tercümesini oquymız. Arapça oquymız bir saife, tercümesini de oquymız. Rusçamı oquysız, qırımtatarcamı oquysız, nasıl tilde añlasañız, o tilde oquysız. Ebet, ana tiliñizde oqusañız, daa güzel olur. Amma müim olğan, Allahu Taalânıñ bizlerge aytqanını añlap almaq ve daima aqlımızda onı tazelemek. Bu sebepten Allahu Taalâ bizlerge dey ki, meselâ, bu duyğu yaramay duyğu. Bundan saqınmaq kereksiñiz. Bundan saqınmanıñ yolları da mına böyle, böyle, böyledir. Mına şu duyğularnıñ içinde, bu emotsiyalarnıñ içinde Endi insan er vaqıt şu emotsiyalarnıñ esiri, esir degeni plennik degeni, plennigidir. Mına, meselâ, siz ne yapacaq olsañız, er vaqıt başta sizge bir fikir kele, duyğu kele ve siz o duyğularnen, o islernen, o emotsiyalarnen areket etesiz. Meselâ, birisinen qavğa etseñiz, Demek ki, açuvlandıñız o adamğa. Açuv duyğusı olmadan qavğa etesizmi? Yoq, adam otura edi, çay-qave içe edi, öz başından birden-bir alevlendi. Öyle şey olmay. Tamam, ya da onıñ, demek ki, psihologik bazı problemaları bar, o endi hasta insan. Normal insan öyle yapmay. Başta bir duyğu kele. Ondan soñ, meselâ, namaz qılacaq olsañız da, Nasıl bir mesüliyet duyğusı, çувство otvetstvennosti, sizge kele, Allah emir etti, men Onıñ qulum, Allah meni yarattı, üzerimde çoq aqqı, nimeti bar, men endi Oña şükür borcumnı yerime ketirmek kerekim dep, sizde mesüliyet duyğusı ola ve siz turıp namaz qılasız, oraza tutasız. Ondan soñ sadaqa, zekât beresiz, fuqare bir insannı kördiñiz, yardım etesiz. Nasıl? Sizde şefqat, Merhamet duyğuları meydanğa kele. Balañızıñ başını sıypasañız bile duyğular bar. Nasıl? Sevgi. Evlenmeñizde de öyle. On, ya da bir ticaret yapsañız nasıl bir duyğu bar? Qazanç elde etme istegi, zengin olma istegi bar. Bu yaramay degil. Bu tek fakt. Tamam mı? Amma biz bu dinimizni ögrenip, Peyğamber Efendimizniñ nasiatlarını ögrenip ne yapamız? Bu duyğularımıznı yerli-yerinde qullanma ve kontrol astında tutmağa ögrenemiz. Esas maqsat bu. Çünki açuv duyğusı yaramaymı? Yoq, yahşı olmaq kerek. Birisi kelip seni dögse, apayıña böyle qıyış köznen baqsa, Vatanıña, milletiñe qol uzatsa, diniñe aqaret etse, peyğamberiñ sökse, ne, mulâyim-mulâyim oturacañmı? Yoq, açuvlanacañ. Anda açuvlanmaq kerek. Ve o duyğular olmasa, insan özüni qorçalamaz, qorandasını qorçalamaz, vatanını, milletini qorçalamaz, qıymetlerini qorçalamaz. Olmaq kerek. Soñ qızğançlıq duyğusı olmaq kerek, o olmasa, er şeyni savurıp, coyıp kiter o vaqıt, meselâ. Yani elinde mal tutmaz aysa, amma er şeyniñ ölçüsi bar. Cimri, yani saran da olmaycaq, o da yaramay, eki dane kraynost. Er şey ölçü. Onıñ orta, altın ortası nedir? Cömertlik, şedrosttir. Yani epsini böyle savurıp saçmamaq ve saran, cimri, jadnıy de olmamaq, cömert olmaq. A İslam bizge neni ögrete? Cömert olmaqnı ögrete. Demek ki, bu duyğular arasında özümizni kontrol astında tutmağa ve orta yoldan cürmege bizlerni ögrete. Bu duyğular yahşı olsun, yaramay olsun, Olar bizlerge ne vaqıt zarar bere? Meselâ, bir pahıllıq duyğusı. Bizim halqta maalesef o bayağı yayğın ve bizge daima keder etken, munasebetlerimizni bozğan, atta ağa-qardaşnı bile bir-birine duşman etken böyle bir belâ. Peyğamber Efendimizniñ hadislerinde çoq keçe o, şu pahıllıq bir ateş. Odunlarnı nasıl yaqıp bitirse, şu pahıllıq duyğusı da insannıñ yahşı işlerini, savaplarını böyle yaqıp bitire, diy Peyğamber Efendimiz. Onıñ içün bu pek fena bir şey, bu hastalıqtır bu. Psihologik bir hastalıqtır esasında. Amma bizlerge, bizlerge bu duyğuğa, bu duyğu ne vaqıt bizlerge günah qazandırtır? Ne vaqıt biz onıñ peşinden kitip areket etip başlasaq, o vaqıt. Yani seniñ içiñde o olsa ve sen onı bastırsañ, inşalla onıñ günahı olmaz. Çünki sen onı proyavlât etmediñ. Ya, sen, meselâ, birsige paqıllıq duyıp, paqıllıq ne demektir? Birside, meselâ, bir güzellik bar, ya da sıfatı güzel, ya da bilgisi bar, ya da malı bar, evi yahşı, maşnası yahşı, sen, ya da işi yahşı, meselâ, sen deysiñ, onda bar, mende yoq, onda da olmasın. Ve o insanda o şiy olmaması içün sen areket etmege başlaysıñ. Ana şu. O, demek ki, sen başqasına zarar ketirmege başlaysıñ, hıyanetlik yapmağa başlaysıñ oña, ondan da o yahşılıq ketsin dep. Ana şu sen oña zarar ketirici areketke başladıñmı, ana şu endi haram oldı. Amma bundan evel, ebet, sen içiñde de men de öyle şey isteyim dep böyle duyğu ola bilir, Biz oña İslamda ğıpta dep aytıla, belaya zavist dep aytıla. Bir de çornaya zavist oña haset dep aytıla, arapçası. Hadislerde ana şu haset oldımı, insan endi başqalarına zarar ketirmege başlay. Ana şu olmay. Amma bu belaya zavist oldımı, insan onı bastıra içinde ve özü de bekim o oña nail olmaq içün, yani öyle ev qurmaq içün ya da öyle maşna almaq içün ya da öyle namaz qılmaq içün, meselâ, bu din saasında da ola bilir, bu ille materialnıy saada degil, o ne yapa, o da ögrene, ğayret ete, çalışa, qazana, bu normalno. Demek ki, ondaki bu duyğu onı itiy, ögge kitmesi içün areket ettirte, poşrât ete onı. Teşviqat ete, onı ögge kitmege yaramaymı? Yoq, yaramay degil. İnsanlarnı duyğular er vaqıt alıp kite. Amma, kene de qaytıp kelemiz, din ne içün bar? Haram, elâl ve ilâhre. Kontrol astında tutmamız içün bütün bu duyğularnı, tamammı? Kontrol astında tutmağa ögrenecekmiz. Böyle bir duyğulardan bir danesi de kibir. Kibir. Kibir degeni büyüklenmek degeni. Büyüklenmek. İnsan özüni başqalarından büyük köre. Ve ekincisi de kene buña oşağan, buña oşağan da İslam dininde ucub dep aytıla. Ucub degeni özüni begenmek degeni. Meselâ, bir insan bir namaz qıla, gece namazı, teheccüd namazına tura, bir namaz qıla böyle Bir sekiz rekât, ondan soñ, namaz qılğan soñ dey, Oh, ne güzel namaz qıldım, baq, er kezniñ penceresi qaranıq, er kez yuqlay, amma men turıp Allahu Taalâğa ruku yaptım, secde yaptım, Quran oqudım, dua ettim, men qul olaraq daa yahşım, Allahu Taalâğa daa sevgili oldım, dep, öz-özün begenip başlay. Ana şu ucuptır. Öz-özün begene. O adam ne yapmaq kerek edi? Nasıl tüşüncede olmaq kerek edi? Demek kerek edi, başqaların o qadar ibadetke demek ki aceti yoq. Amma menim ihtiyacım bar. Onıñ içün men ibadet eteyim. E, men zayıfım, imanım de demek ki daa tekmillemek kerek, ibadetlerimde eksiklik bar, günahlarım çoq, bağışlatmaq kerek, menim ihtiyacım bar, dep özüni alçaq körip ibadet etmek kerek. Amma özün begendimi, men böyle super musulmanin oldım dep böyle bir tüşüncege qapıldımı, bu endi problema. Şeytan yoldan urdı demek o insannı. Sen özüni begenip başladıñ. Peyğamber Efendimiz saqındıra bu hadislerde bu kibi allardan. Maalesef, afsus ki, bizim hayatımızda öyle allar bayağı bir peyda ola. Baqasıñ, yaş bir insan, 20 yaşında, 25 yaşında, 30 yaşında, daa bekim bir ay, bir yıl, eki yıl ögüne namaz ögrengen, Quran oqumağa ögrengen. Baqasıñ, begenmey başlay, seni begenmey başlay, ana-babasını begenmey başlay, büyüklerni begenmey başlay. Men namaz qılam, oraza tutam, saqal ciberdim. Dep, endi özün bir büyüklenip cüre. O şeytandandır, o imandan degildir. O, tamam, degildir. Biz ibadetni yapamız özümiz içün, amma şeytan da kene sol taraftan yaqlaşa. Bazı vaqıt oñ taraftan yaqlaşa, bazı vaqıt sol taraftan, biz duymay qalamız. Nasıl? Biz sözde ibadet etemiz, Amma o dey ki, baq, sen ne güzel musulmansıñ, vay, super musulmansıñ, o qadar namaz qılasıñ, o qadar zekât beresiñ, sadaqa beresiñ, ya da seniñ añlayışıñ eñ doğru, dey o, qalalğanları zablujdaetsa, sen eñ doğru yoldasıñ, eñ yahşısıñ, eñ güzelin sen bilesiñ tek, tek sen cennetke kireceñ, ana o peyğamber ayttı da, 73 fırqağa bütün musulmanlar bölünecek. 72 danesi cehennemde, bir danesi cennette. Ana şu sen o bir dane cennetke kirecek o gruppa içindesiñ. Qalğanlarıñ işi bitti, olar çıtır-çıtır yanacaq cehennem ateşinde. Ana şu olmadı endi. Sen özüñ añlayışıñ, areketleriñ, ibadetleriñ begenip başladıñ. Başqalarnı hor-hakir körip başladıñ. Bu endi doğru olmadı. Şeytan yoldan urdı. Mına şu bütün hastalıqlarğa eñ güzel ilâc, eñ güzel ilâc, bu namazdır. Namaz. Kibirden de öyle. İç bir vaqıt başqasını özümizden büyük körmeycekmiz. Kibir degen hastalıq. Özümizden büyük körmeycekmiz. Allahu Teala dey, bir musulman qardaşını bir kimse hor-hakir körse, Günah olaraq o oña yeter. Bu duyğu oña yeter. Bir kere Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem sahabelernen beraber böyle oturıp aş aşay ekenler. Yoldan da bir dane fuqare adam keçe eken. Keçe eken de Peyğamber Efendimiz olarnıñ yanına kelgende dey, Çağırıñız o adamnı, dey, çağırıp ala ve yanına oturta. Ve kül, dey oña, aşa, dey. Özünen beraber. O adamın da sıfatı böyle pek güzel degil eken. Demek, urbası bekim tozludır, bekim kirlidir, yamavlıdır, cırtıqtır, meselâ, böyle bir hoş degildir urbası üstünde. Bazı insanlar tiksindi, bazıları onı hor kördi. Öyle içte sahabeler içinde, o sofrada oturğanlar içinde öyle olğanlar oldı. Bekim söznen, bekim tavurnen böyle, ey, bu da keldi yanımızğa oturdı, sasıy dep böyle tüşüngenler ve bunı körsetkenler olğandır. Çünki hadisni rivayet etken onı ayta. Adını bermey amma, anda oturğanlar içinde o fuqareniñ kelip içimizge qoşulıp oturğanını begenmegenler oldı, dey bu hadisni bizge rivayet etken sahabe. Elbette ki, tüşüniñiz özüñiz, Allahnıñ Resulı, Allahnıñ Resulı, Allahnıñ sevgilisi, insanlarnıñ eñ yücesi, yolda kitken bir fuqare, qoqusı yaramay, urbası yaramay bir insan çağırıp yanına oturta ve aşa dey, özüniñ meclisine ala. Bu, başqa taraftan bizlerge neniñ örnegi, neniñ misali? Alçaq göñüllikniñ örnegi, misali. Peyğamber Efendimiz bunıñnen er kesge alçaq göñülli olmaq kerek olğanın ögrete. Peyğamber olsañ bile, peyğamberlik maqamı sultanlardan, qırallardan, prezidentlerden yüksek bir maqamdır. Olar ne olmış ki, olar hiç kimse. Peyğamber yanında olar nol. Peyğamber, o peyğamberdir. İnna erselnake rahmeten lil alemin, Allahu Teala biz seni bütün alemlerge rahmet olaraq ciberdik, dey. Yani Cebrail aleyhisselam içün bile Peyğamberimizniñ kelişi rahmet. Cebrail, men saña nasıl rahmet oldım, dey bizim Peyğamberimiz, soray Cebrail aleyhisselamdan. Dostudır ya, er vaqıt laf etip otura, Quran-ı Kerimni oña ketirdi, Cebrail aleyhisselam dey, Quran endirilmege başlamadan evel men özümiñ aqibetimden qasevetlene edim. Yani Allah meni cezalandırırmı, cezalandırmazmı qıyamet kününde qasevetim bar edi. Amma Allahu Teala Quran-ı Kerimde bir ayet endirdi. Bu, emin, işançlı bir elçidir dedi menim aqqımda, men raatladım, dey. Baq, Quran kimge keldi? Peyğamberimizge keldi. Peyğamberimizge endirilgen Quranda Cebrail aleyhisselâmnı bu işançlı bir elçidir degen ayet bar, işançlı, Allah onı maqtay. Cebrail aleyhisselâmğa da rahmet oldımı? Oldı. Baqıñız, alemlerge rahmet oldı. Tamam mı? Öyleyse, şu alemlerge rahmet olğan peyğamber bu fuqareni yanına oturttı. Ve soñ o hadisni añlatqan sahabe dey ki, şu fuqareni hor-hakir körgen, alçaq körgen kişi o vaziyetke tüşmeden ölmedi, dey. Baq. Demek ki, ömrüñ ilerisinde kimni hor-hakir körgen olsa, Allah öyle yaptı de, o insan de o alçaq, tüşük körgen kişiniñ vaziyetine tüşti özü. Onıñ içün biz Peyğamber Efendimizniñ şu hadisini kene de aqiqatını, manasını añlaymız. Bir kimse musulman qardaşını alçaq, hor, hakir körse, o oña günah ya da yaramaylıq olaraq yeter. Baq, özü öyle tüşündi, Allah da onı o vaziyetke tüşürtti. Yaramaylıq olaraq oña bu düşünce, bu yaqlaşuv, bu pozitsiya yeter, dedi Peyğamber Efendimiz. Aqiqaten de öyle. Onıñ içün alçaq göñülli olacaqmız bir-birimizge nisbeten, ğurur, kibir degen sıfatlardan uzaqlaşacaqmız ve Peyğamber Efendimizniñ nasiatlarına, Quran-ı Kerimdeki bizlerge emir etilgen ve umumen dinimizde bizlerge emir etilgen namaz, oraza, zekât, bütün bu şeylerge riayet etsek, onlar em ibadet, em de avtomatik olaraq olar bizim duyğularımıznı doğruğa, yahşığa doğru yönlendire, tüzete bizni.